Ko pasan dari Mak Elok, sutako naiak tingga baliak, tolong 15 dengkeknyo yo. Lah tigo baleh sajo tu lenggenyo. Alah sayuik aduo onde malam kini. Ko dari Apak Macik Gurun, papanjang yo sampai ka bana lah ka ujannyo lagi ko, naiak tingga baliak. Kanduang tagamang, ai bajangan. Denai tagamang Mancik Gurun, oi lapeh sajo, oi lapeh sajo, onde nan kanduang. Ko dari Mak Jelok, bakawan-kawan papanjang lai ko, nan pantun buliah batuka, nan naiak tetap urang Solok, yo, pasan dari Mak Jelok. Oi nan dek Datuak Bandaro, onyek suku cubo dangakan. Hayo Abang Agus, iriang jalan. Kain baguntiang tak bajangan. Onde Bangko. Cubo pulo laban naiak lai ko, baa pulo suaronyo, ya. Pasan samo nak jago, tolong limo baleh pulo lengkek kecek ke ban. Ya. Ka nan balenggek bakandangan. Akan, oi Tuan, oi. Dek daelok lah datang pulo, oi, datang pulo, oi Tuan. Ban, ko pasan Mak Elok bak kawan. Alun sampai lengkek lai, ulang baliak. Sampai-sampai lengkeknyo, ya. Ya. Bara bana ka Ai rusak juo, ai Tuhan. Sada. Oh, batanyo pulo Mak Elok ka Bang Agus, dek Mak Elok dek lah lamo ndak bagurau. Nan kanduang Bang Agus nan ma di siko ko? Tolong jawek Bang Agus, ya. Mak Elok batanyo ka, ya. Nan ma nan kanduang siko? Op. Iyo jo kasado-sadonyo nyo, Mak Elok, ya. Ko pasan dari Bang Agus, ya. Nan ma nan mangguak beko iyo tu, ya. Ha, ko pasan dari Bang Agus, ya. Kandak Mak Elok lah dibari nan kanduang, dek Bang Agus suku lai ado, oi lai ado deh. Ko dari Pak Majid Gurun, Bangkari, Daam, Bitojo, Mak Datuak Rajo Alam, Papanjang. Iyo lasuah pulo suaronyo urang rumah Bang Kojek ko. Naiaklah baliak ya. Tapi sayang saketek, urang rumah nan naiak dek Bang Kojek ndak Papanjang doh ya. Apak dakari jo nan kanduang, oi. Oi, dek dah jorong neh, oi, dah Datuak, oi, dima Pak Wali malam ko. Oi, kok sampai niaik dalam hati nan kanduang, oi, ndak ka bacarai neh salamonyo, oi, salamonyo neh, Apak, oi. Ko dari Pak Majid Gurun, bakawan-kawan, Papanjang dari ko ya. Ibo pulo Pak Majid Gurun, abih suaro urang rumah Bang Kojek ko, nan Bang Kojek ndak Papanjang jo ka muko dek ya. Naiak urang Solok jo lagi ko. Pasan dari Pak Majid Gurun ya. Di Papanjang amak mancik Apak sakamban, Apak. Iya, anak kami mah andendangkan. Oi, maandendangkan, andendangkan. Badan sapantun tuduang Taduah hujan tingga di jalan, ka badan ka anak ka gunonyo. Iyolah, Mak Jelok, bakawan, kito tingga dulu, kasayang balenggeknyo, kas kecek kito banyak kito buek. Uda MR pas nampak sanang. Namun bapasan kami kapado mamak dunsanak nan basa.